að tala kvikmyndir, þá býr Indriði G. Þorsteinsson í Hveragerði og hann ná, eins og flestir vita, handritið að kvikmyndinni 79 af stöðinni. Þar að finna gullfallegt lag, Vegir liggja til allra átta, sem Elli Vilhjálm söng á sinn óviðjafnanlega hátt á sínum tíma. Leið og við kveðjum Magnús Ólafsson, þá fáum við Siggu Beinteins til að spreita sig á þessu sama lagi Sigga Beinteins. Gjörðu svo vel! Sigga Beinteins, stórkostlega vanda.